Sraith Pictiúr 3 Timpiste Lá fuar fliuch a bhí ann. Bhí an aimsir uafásach. Bhí sé ag cur báistí go trom. Bhí scáthanna báistí ina lámha ag na daoine a bhí ag siúl ar an tsráid. Bhí cótaí báistí á gcaitheamh acu. Thiomáin Liam agus Nuala isteach sa chathair. Bhí áthas an domhain ar an mbeirt acu. Bhí siad ag caint agus ag gáire ar an mbealach go lár na cathrach. Ansin bhuail fón Liam. Rug sé ar an bhfón agus d'fhreagair sé é. A chara Seán a bhí ann. Thosaigh Liam ag caint le Seán. Thóg sé a aird ón mbóthar. Ní fhaca sé an fear a bhí ag trasnú an bhóthair. Go tobann, d'fhéach sé ar an mbóthar. Baineadh geit uafásach as. Léim sé ar na coscáin ach sciorr an carr. Bhuail an carr an fear agus leagadh go talamh é. Léim Nuala agus Liam amach as an gcarr. Rith siad i dtreo an fhir. Bhí sé ina chnap ar an talamh. Bhí sé gan aithne gan urlabhra. Rug fear a chonaic an timpiste ar a fhón póca. Chuir sé glaoch ar na seirbhísí éigeandála. Tar éis cúpla nóiméad tháinig na Gardaí agus an otharcharr ar an láthair. Cuireadh an fear ar shínteán. Tugadh go dtí an ospidéal é. Labhair an Garda le Nuala agus Liam. Dúirt sé leo go raibh siad i dtrioblóid. Tugadh go dtí stáisiún na nGardaí iad. Chuir an Garda go leor ceisteanna ar Liam. D'inis Liam an scéal iomlán dó. Bhí an-bhrón ar Liam faoin timpiste. Dúirt sé nach mbeadh sé ag caint ar an bhfón póca sa charr arís. D'fhoghlaim sé ceacht thábhachtach an lá sin. Mar a deir an seanfhocal, ní féidir ceann críonna a chur ar ghualainn óg.